strike. Lumayan lagi, lumayan. Seorang kita nyelamatin kocol aja bang, kita angkut semua kocol yang ada di sini. Suka aku bang ngesting sini nih pagi-pagi tuh. Udah dapat satu tanpa terkem. Kalau aku sedang palaknya. Strike, nah kocolan diangkut jadi ikan asin. Spot 1 juta mat cuma ya kak. Ih, bapak jadi nih. Sini nih bang. Oke, strike yang keempat kalinya. Panen kocolan. Udah 4 ekor. Cuman 1 yang terekam. Lanjut. Kocolan tuh. Dapat, pokoknya bawa pulang jadi goreng. Beres ya. Coba main futsal jam. Kam. Loh, atas langit. Mengejar kan, oh umpan ini kebosaran tuh. Umpan ini kebosaran kemacanya, oh berani.
Ndak abang nak nun lah bau. Gila besar tuh. Kocol, kocol. Lopas larat. Right. Lumayan lagi, lumayan. Apa, Ren? Kacau, harus berkolor lagi nih. Oke, kemarin banjiran kita mancing di sini, nyangkut, kodok kita hilang. Jadi kita kesini lagi karena udah kering. Kita selamatkan kodoknya, semoga masih ada. Oh, ternyata yang itu, bro. Dapat. Umpat sangkut. Lambat. Yang kam seborang itu tuh ada sebutik jauh. Makanya kena yang borang. Strike kocolan lagi. Panen kocolan, guys. Angkut jadikan asin. Nah, yang kocolan yang gurih dibanding yang besar-besar.
nggak ada cerita-cerita lagi, sikat. Bawa pulang pokoknya. Biar hasil panasan pagi ini terasa mantap. Oke, apakah di sini ada? Semoga ada. Ada sambaran, cuma nggak kena. Strike. Oke, gabus lagi. Lumayan. Sudah banyak guys, lumayan. Gak sia-sia berangkat siang, tak kirain berangkat siang gak ada hasilnya. Kita cukup aja strike-nya, lumayan. Oke, mantap. Strike. Oh, babon. Wih, babon bro. Babon. Letup nih. Mantap. Jangan ngoceh.
Kocolan lagi, mantap. Lanjut, kumpulkan sebanyak-banyaknya. Oke, mancing hari ini cukup ya. Udah lumayan panas juga. Ikannya pun sudah dapat lumayan banyak, kocolan sih, nggak apa-apa. Kalau niat kita cari kocolan juga buat di ikan asin. Oke, mantap juga nih. Lumayan ada satu besar sih. Hubung sana udah hujan tuh. Jadi kita balik dulu. Oke, semoga aja ada waktu lagi buat kita trip nanti. Semoga aja dapat babon-babon, nggak kocolan terus ya. Oke, terima kasih yang udah subscribe channel ini. Terima kasih banget pokoknya. Tepat hari ini channel ini udah 1000 subscriber. Semoga aja semakin maju, semakin bagus, semakin banyak juga track yang besar-besar kalau bisa. Oke, kita balik dulu karena di sana udah hujan nih. Oke, assalamualaikum.